oi toto scusa mi siete fatto venire fino a Torano però io la madonna sei un paranoia ragazzi puttana manca il culo si ha fatto menta guardiamo l'ammacentata mazziccio quando Rosina abbiamo un'opinia si ha fatto menta il culo bello tranquillo capito che ti voglio dire? manca il culo si ha fatto menta proprio scegno di panico senti sei venuto a Torano te sei venuto a ricogli ora ricogliamo una cosenza straticetta hai capito ma... cioè ti rendi come? ragazzi mi sta rompendo il cazzo basta mo ora finiscilo io la madonna tu come fa brutto comunque e basta che cazzo hai capito ma fai il culo io la madonna tu guarda il culo non ci vuoi poter menta perché diciamo perché immagina se dici a te un pernavaeggia davvero minchia davvero scusa madonna posso dire una macchina che buo che buo tu io la dici ancora minchia da te forza io la madonna che cazzo mi ha combinato? io la madonna hai sbagliato io la madonna hai sbagliato scusa io la dici anche il nome che mi hai gioco stasera hai partito una coppia ma proprio chi è stato che mi ha dato per noi io la madonna io la madonna non funziona bene non è scusa io la madonna non è un culo di mio la madonna ma come cazzo ha fatto? e che cazzo hai fatto? non è una tanzarese ti frega di te guarda là guarda qua mi ha allordato pure tutti i capeggi io lo sai cioe tutti i capeggi mi ha allordato non hai capito ti hai ragione azzia a chi ti è morto azzia a mamma ti ricordi che ti è morto hai capito ma hai dato che mi hai fatto un cazzo coppia che ci posso fare? ma vedi fare un brudino con l'ossi che ti è morto va io la madonna come fa brutto tu oi è mo piato